0.5. الكالسيوم 1.5. With a minimum of 0.6. This is percentage. Percentage, all percentage. المغنيسيوم 6%. So the key issue is this one and this one in terms of better, more even fruit. Bigger fruit, bigger berries, more even berries, less labor input. فبالتالي لما طول ما انا بحافظ على الارقام الموجوده في الفوسفور او النحاس فانا بضمن جوده كويسه، احجام كويسه، عمليه تسهيل جيده. Mr. Claus, what about iron and manganese? In your case, is iron important. In our case, is iron important because we never have that high carbonate levels. So iron Fe could be in the range from 35 to 75 ppm. On manganese, 35 plus, somewhere around. I don't look too much into manganese because our soil contains naturally enough manganese. بالتالي بالنسبه للحديد من 35 ل 75% والمنجنيز من 50 ل 80%. ppm, of course, ppm, this one ppm. انت الحل السنتج اوف That is between 35 and 75 ppm. الحديد هيكون من 35 ل 75 ppm، المنجنيز هيكون 35 وهو ما بيبصش نسبه المنجنيز لان احنا عندنا محتوى جيد من المنجنيز في التربه. When we are supposed to make this analysis. These are the numbers during the flower period. Am I supposed to make it before? Yeah, in the before, slightly before. Numbers are not changing too drastically. التحليل ده انا بعمله خلال مرحله التسهيل، وبالتالي عشان تكون عمليين فانت لازم تعمله قبل التسهيل اللي هي الفتره اللي انت يطلع لك فيها نتيجه التحليل وتقدر تعمل فيها معاملاتها الصحيه للنبات. يعني مثلا 60% تسهيل؟ يعني قبل التسهيل. وليه منطقه ناخد الورقه؟ تلحق تاخد First before flower, الورقه الحره اللي عم تقول. So which type of leaves are supposed to take? Okay, I look into the leaves around the bunch, so opposite the bunch would be preferable. فبالتالي هو دلوقتي هياخد الاوراق اللي هيحللها او عناء الاوراق اللي هيحللها من المناطق او الاوراق المحيطه بالعمود ويفضل الورقه المقابله للعمود. So, the big question here. انا ازاي اوصل للكميات دي وازاي احافظ عليها بعدين؟ So the question, how can we achieve these targets? This one. Now we look into the sign of fertilizer program. There's another question. هو هيتكلم على تخطيط برنامج التسهيل. حد عنده سؤال تاني؟ عناء الأوراق يا باشمهندس. عناء الأوراق. لو سمحت في تحليل قبل وصول الورق No, I don't need. Just after harvest, I think the last checkpoint on the line. ممكن تعمله بعد ممكن تعمل التحليل بتاعك بعد الاساس مباشرة عشان بس تطمن الارقام بتاعتك في المستوى المطلوب. من فضلك يا كنت يا ريت لما نيجي ناخد عينات الاوراق ناخد العلامات نفسها بعد ما ناخد الورقه نقص العين نفصله عن النصل. فهل ده صح؟ احتمال يكون النصل ياخد جزء من العين لو اتساب مده طويله عمال يروح المعمل. فهل من الحكمه لما اخد الورقه اقص العين افصله فورا ولا ايه؟ Yeah, don't only to pet you, otherwise the nutrition moves into the leaves directly with complex. هو دلوقتي انت بعد ما تاخد عينات الاوراق بتاعتك You مباشرة catch whatever is in the pipeline. المفترض ان انت بتشيل في العين عن بقيه جزء الورقه لانه احتماليه هجره بعض العناصر من هذه الورقه
للجزيء الورقي بالكامل وارده، فبالتالي القرارات بتاعت التهيئه عندك هتكون وانا باخد العينه فورا. فبالتالي انت لازم تعملها مباشره. How we can get that one bigger? So there are different ways to do programs. There is not one way, there are different materials. The aiming is to give fertilizer which are fast and quickly plant available. فبالتالي في طرق كثيره قوي ان انا اصمم من خلالها برنامج تسميد بتعتمد على نوعيه العناصر اللي انا هضيفها، ولكن الهدف بتاعي ان انا العناصر اضيفها توصل للنبات بسرعه وتدي له احتياجاته لاتمام عمليات الفسيولوجيه. See, this is one program now for that specific farm which we use for all varieties, on all rootstocks. بالتالي ده برنامج تسميد بيستخدموه لمزرعه من المزارع في كل الاصناف. And only changing one parameter, that is the level of nitrogen we give. بيستخدموه في كل الاصناف بنفس الكميات، بس عنصر واحد او عنصر واحد في برنامج التحليل هو اللي بيتغير كمياته تبع لنوعيه الصنف الموجود. Now it comes to operational issue. Now, if you give for this field and for this field, for this variety, all different fertilizer program, it turns into a huge circus, especially when a farm has a size of 200 or 300 hectare. So the whole thing must be manageable and بنتكلم على عمليه تنظيميه بحته، ان انت لو كل صنف عندك في المزرعه هتديله برنامج تسميد مختلف عن الثاني، خصوصا لو انت عندك مساحه بتتعدى 500 600 فدان على سبيل المثال، فانت هيحصل عندك اخطاء وبطء في التنفيذ كمان. And then we use the fertilizer program for the worst scenario. The worst scenario means location or variety. وبالتالي انا لازم اصمم برنامج تسميد عندي للمزرعه تحسبا لاسوء الظروف. So some varieties get a little bit a luxurious approach, but once we change one parameter, which is nitrogen, we can manage that one in a good way. فبالتالي بعض العناصر في وجود برنامج التسميد بتكون كويسه جدا او بيحصل فيها مشاكل، ومع تغيير عنصر واحد وهو النيتروجين ببدا اظبط او اعمل سيطره على المشاكل اللي هتواجهني. So in this case we use single products, but it can be also composed with liquid mixes which are in Egypt available. فبالتالي خلال البرنامج ده هو بيستخدم عناصر احاديه او مفرده، ومع وجود امكانيه ان انا ممكن استخدم تسميد السائل. So here I use MIP, potassium nitrate, calcium nitrate, magnesium sulfate, potassium sulfate, and then phosphoric acid. Okay, now the main issue on how to get the P level up in terms also of metabolism of the cytokinin is having a startup phosphate program. العنصر الرئيسي العناصر اللي حضرتك شايفينها اللي هي العناصر السماديه موجوده، والحاجه الرئيسيه ان انا ازاي اوصل بالفوسفور ان انا اوصل له احتياجات النبات تكون منه مستوفيه وبكميه عاليه اعتمادا على التحليل، بحيث ان انا ابدا ازود محتوى النبات من الفيتامينات، وكمان ازوده من عنصر الطاقه اللي هو الATP عشان خاطر اعمل اوصل لهدفي في النهايه واستمر بجوده عاليه مع عدم وجود عنقود اثري او ان انا يكون عندي شورت دوز. So I start with the point of bud swelling to give fertilizer. That means the soil condition must be ready, soil moisture condition must be ready, that I have enough capacity
for irrigation, fertilizing, not to over-irrigate. And they run on about 30 to 50% depletion of soil water content. So what's the 30% depletion against field capacity to start a fertilizer program فهو دلوقتي at the بيتكلم point of bud break. بيبدا برنامج التثبيت بتاعه في وجود محتوى رطوبي جيد في التربه. بيبدا البرنامج بدري مع بدايه التفتح. At the beginning, when we get an oversaturated soil, phosphate is not plant available. And I like to have at the beginning of the season cytokinin produced by the plants. فبالتالي انا لازم ابص على الرطوبه او السعه الحقيقيه الموجوده عندي في التربه لازم تكون حوالين 50%. لانه لو بصينا في الاول خالص بدايه شرحنا نلاقي انه انا في حاله التربه اللي فيها زياده محتوى رطوبي او فيها جفاف فبالتالي الفوسفور مش متاح للنبات في التربه. Remember what I also said? يكون في رطوبه عاليه. اوفر ساتوريت. اوفر ساتوريت. دول الحالتين. Soil water content must be looked into, not too wet. Right here. هو If you have if have an oversaturated soil, Then you made a strategic mistake some days earlier, so I cannot excuse that one. No reverse. The damage is done. oversaturated soil ده فيها Phosphate not available. not available يعني لو كان في رطوبة أعلى. لو كان في رطوبة مشبعة بتكون الفصول احنا بنتكلم على رقم 50% ساحه قليله، ده مش معناه ان هو رطوبه عاليه. انا بتكلم ان انا دلوقتي عندي رقم المفروض ما يزيدش عن 50-60% مثلا. توضيحا للنقطه دي ان انا التربه عندي المفروض ما تكونش فيها نسبه رطوبه عاليه وفي نفس الوقت ما تكونش جافه، يعني في وجود الجفاف مش هيقدر يتعامل. الري بعد استنفاذ 30% من الرطوبه. depletion 30% depletion when I start to irrigate. When we start the fertilizer program. ال 30% دي مش من 50 من الساعه العقليه. 30% استنفاذ من الساعه العقليه. اللي هو احنا بنتكلم تقريبا 30% دي معناها ان الساعه العقليه بتاعتها تكون موجوده عندي 50-60% او 70%. الساعه العقليه عمرها ما بتزيد عن 30-35 عمرها. الساعه العقليه اي يعني الرطوبه حتى لو عندك الساعه العقليه 50% احنا بنتكلم على رقم جوه الساعه العقليه يا باشمهندس. تمام. ما بتكلمش في الساعه العقليه كمبدا، انا بتكلم عن المحتوى الرطوبي اللي موجود عندي في التربه اللي هي الساعه العقليه. لو الساعه العقليه عندك 30 مثلا فانت المفروض حوالي 15 30 من 30 مظبوط. هي دي اللي نقصدها، انه الرطوبه عندك ما تكونش عاليه قوي فبالتالي انا مش هقدر اتعامل محتوى الاكسجين بتاع التربه قليل مش هيحصل استفاده للنبات دي. ولو الرطوبه قليله النبات مش هيمتص لانه عندك كمان هيبقى عندك محتوى الاملاح عالي جدا بالنسبه للنبات فهيحصل ضرر بالنسبه للنبات. So if I translate that one in numbers, the material. هو دلوقتي هيبدا يترجم الوحدات الموجوده ديت الى ارقام. So you will see the initial 2 weeks are on very similar, same proportion between nitrogen, phosphate and potassium. There's a 1-1-1 ratio roughly. Between what? A 1-1-1 ratio between nitrogen is a 5, phosphate is a P, potassium a V. I repeat it. So I get an initial stage, no antagonism between the elements. فبالتالي خلال التصميم برنامج التسميد هو يبقى عندك موجود مثلا علاقه 1-1-1 ما بين النيتروجين والبوتاسيوم والكالسيوم عشان ما يحصلش عمل اضطراب في التربه. So the core of the fertilizer program is related to phosphate. Maybe we put the table inside, this is safer. الشاشه في الكمبيوتر في اللاب نفسه بدل 100% كده خليها 150 لو حابب يعني هو كده يتحرك كتير جوه الجدول. انا بقول لك اقل 3 عشان الجدول يبقى واضح كله. هو عامل العكس. هو كبر عشان الفونت يبقى The core issue is on that board. فبالتالي اللوب الموضوع بالنسبه لنا او الفكره الرئيسيه اللي احنا لازم ناخد بالنا منها هو كميه الفوسفور اللي انا بعمل لها اضافه للمجموعه دي.
is a phosphate. This element per hectare. Element pure material per hectare. ده عنصر نقي للهكتار. Calcium is given. Sometimes I'm wondering, is it needed or not? We only need the calcium actually for an easy plant available nitrogen form, which is the nitrate form. Yeah. Can you write this here because we can see? Can we blow I that can one modify up? the resolution here. You figure that one out. I'm not a computer specialist. The worst thing in my life is a laptop. The second ugly thing is an ugly wife, or a wife which demands too much. Female. These are the two most horrible points in my life. For it, now that wife is good. تمام كده يا باشمهندس؟ تمام كده؟ Okay, now maybe a little bit better to see. So as I said, I try in the first portion of the development, that means in the first 2 weeks, until the shoot length 2 to 3 centimeters. Giving enough nitrogen into it, give enough phosphate, and balance that whole thing out with potassium. كده خلال المرحله الاولانيه اللي هي الاسبوعين الاولين من بدايه التفتح حتى 2 ل 3 سم طول النموات لازم ابدا ادي كميه كافيه من النيتروجين والبوتاسيوم والكالسيوم للنبات. Now, depending now on the measurements. نيتروجين وفوسفور وبوتاسيوم. See, remember what I said, now, depending on the measurements, on information during flower stage, chosen the worst scenario, and look into increase of phosphate closer to flower stage. What is happening in this stage? بالمقارنه بالارقام اللي عندي في تحليل The elastic portion will then. فبالتالي لما ببص للنتائج اللي موجوده عندي نتائج تحليل اعمال الاوراق اللي هي قبل مرحله التسهيل وابدا اعمل لها تصحيح جزئي بزياده نسبه الفوسفور بالمقارنه بالموجود في الجدول عشان ابدا يبقى عندي 3 شويه سواء كان حجم حبات قليل صغير او target point is a high number, closer to 1. Now, the higher I can get them, the better is berry size, the less the short berries, the least is the labor input. فبالتالي انا الرقم الموجود عندي لازم يكون 8 من 10 رقم فوسفور موجود عندي في التحليل. كل ما انا بوصل للرقم ده كل ما كان افضل بالنسبه لي بالنسبه لحجم الثمار وعدم وجود حبات صغيره في البذر. Okay, that's the way I try to come to these numbers. Sometimes I'm successful, sometimes most of the time I'm successful, but there's still issues where there is something locked up, especially on the Egyptian soil with carbonate levels of up to 20-40%. بالتالي انا لازم اعمل تصحيح عندي برنامج التسميد تبع ظروف التربه الموجوده عندي خصوصا في ارتفاع محتواها من الكربونات والبيكربونات اللي بتاثر على اتاحه العناصر وسهوله امتصاصها بالنسبه للنبات. And then parallel, I run a microelement program on a weekly basis, which the focus on that one is the single copper. There's this line down. فبالتالي هو ماشي برنامج ثابت في العناصر الصغرى وبيركز بالاساس على الزنك والنحاس. So the focus is not on calcium. Calcium was chosen while that grower liked to have the calcium nitrate in the program. I would have chosen more the ammonium nitrate. وبالتالي التركيز مش بالاساس على النحاس ولكن التركيز على بقيه العناصر زي النيتروجين والفوسفور والعناصر الصغرى. So, as I said, the main issue is getting phosphate in, gives me cytokinin, gives me zinc in, gives me oxen. The balance of the two gives me growth, not the nitrogen, gives me growth. The balance between cytokinin and oxens gives me the growth of the plant. وبالتالي تلخيصا للبرنامج التسميد هو بالاساس لازم ان انا اوصل كميه
اللي بيحتاجها النبات من الفوسفور، والكميه اللي بيحتاجها النبات من الزنك، والكميه اللي بيحتاجها النبات من الكالسيوم، عشان اقدر اخليه يعمل انتاج لعناصر الطاقه الاي تي بي اللي هو بيخشوا الاثنين في انتاج السيتوكاينات اللي هم بيساعدوا النبات ان هو يتحمل الظروف الجويه غير المناسبه وتقليل ظاهره العنقود الافرازي. Now it comes to evaluation. Let's see, it gives me growth of the plant. The evaluation is how does the shoot grow? Now, is it growing like this or is it growing straight? بالتالي انا هوازن مرحله التقديم. What are the inner nodes? What are the inner nodes? And how many shoots per plant, depending of the planting distance, I'm allowed to give me that desired growth and allowed get me that desired number of bunches. Now it comes to foliage management approach parallel with the plant nutrition program. فبالتالي انا هاجي اقيم برنامج التسميد بتاعي خلال الموسم. لازم اشوف نمو الزراعات وسرعه النمو بتاعها وشكل النمو، هل هي زجزاج ولا هل الطراح طالع مستقيم، ولازم اشوف المسافه ما بين السلميات عندي. فبالتالي انا كوضع تصحيحي لازم امشي بالتوازي مع برنامج رش مع برنامج التسميد عشان اقدر احقق الهدف بتاعي. A good growth is defined, or good growth is defined as a straight growth of the shoot starting from leaf position 5. 7 leaves are pre-prepared in the buds. 7 are pre-prepared in the buds. The bunch sit normally on leaf position number 5, can go on leaf position 7, but normally on leaf position number 5. As for leaf position 5, from the base measured, that whole shoots should be one straight line. No tinkle of a zigzag, start straight. On the inner node should be stable between, on average, on 12 centimeters. Could be go to 14 centimeters. فبالتالي تعريف النمو الجيد هو ان النمو الخضري يكون عندي يحصل فيه يكون مستقيم والمسافه بين السلميات من 12 ل 14 سم، لانه ده بدايه من العين من الورقه رقم 7 والورقه رقم 5، لانه عاده بيتم تكوين الورقه من رقم 1 لرقم 5 داخل العين بالفعل، والعنقود بيكون موقعه على العين رقم 5 غالبا، واحيانا بيكون على العين رقم 7، فبالتالي انا هبدا تقييم الارض عندي بدايه من الورقه رقم 5 وانا طالع. نمو عندي السلمات مسافه بين السلمات كويسه، نمو مستقيم، فبالتالي انا كده البرنامج التسميد بتاعي مش كويس. So when I see something is not normal, that means the shoots are still on the zigzag curve. The immediate reaction is on zinc application. بالتالي لما يكون عندي زجزاج او عدم استقامه في نمو في النموات الخضريه، فبالتالي التدخل السريع عندي ان انا بعمل معامله للزنك. So this is an observation, the checking point later on in flower, when unfortunately the problem is already happened, when there is no correction possible, the problem happened in uneven fruit set. فبالتالي ده تفصيل المشاكل اللي بتحصل معاك سواء كانت عدم تسهير جيد او عدم تجانس في التسهير وعدم وجود عقد جيد ووجود حب صغير، انه خلال المرحله دي تبدا المشاكل تظهر انت كنت المفروض تلاحظها بدري عن كده عشان تقدر تعمل لها تدخل سريع. So when that target is reached and higher, and the shoot growth is straight, now we come to the variety early sweet or prime, which most of you supposedly have. فبالتالي بالنسبه للزنك على سبيل المثال اللي هو تركيزه المفترض عندي في تحليل اعمال الورق يكون 35 BPM او يكون اكثر من كده شويه بالنسبه للاصناف شارهه الاحتياج للزنك زي الايرلي سويت على سبيل المثال او الميد نايت بيوتي. Prime early sweet. Midnight beauty is a different story. فبالتالي البرايم ايرلي سويت بس، فبالتالي انا الرقم يكون كده او اكتر شويه عشان اقدر اخد عقد جيد. Now when that happening, the plant growth is straight when I reached an average shoot length at flower of 1.5 meter. من العوامل الرئيسيه المؤثره كمان ان انا طول الطباعه عندي يكون تقريبا في المتوسط بتاعي 1.5 متر. Then the discussion on gibberellic acid program for thinning is not a discussion anymore. Then it's just a waiting game. We wait and we wait and we wait and we think we are too late and then we're still 2 or 3 days too early. وبالتالي بالنسبه لمناقشه برنامج الجبريليك بالنسبه لصنف زي الايرلي سويت او البرايم، الناس بتفتكر ان الوقت خلاص دلوقتي انا لازم ارش، لا هو بيقول لك بالعكس انت لازم تستنى وتستنى وتستنى، والوقت اللي انت حاسس انت لازم ترش فيه ده كمان بيبقى بدري يومين ثلاثه. So the milestones, as I said again, is that one and higher, on that one as high as possible. Now, these two together. To find the success rate during flower stage.
فبالتالي من العوامل not the gibberellic acid program. من العوامل المؤثره على نجاح عمليه التزهير والعقل بالنسبه لي هو عنصرين الفوسفور والنحاس. لازم اوصل دايما ان هم يكونوا في المستويات القياسيه عندي عشان اقدر اعدي المرحله الدراسيه. Question. في اي اسئله؟ ايوه بخصوص رشاقة الاستطالة بتاع الدي 3 لو يفضلها واذا كان يفضلها كام؟ ده الصنف ايه؟ رشاقة الاستطالة For the L suite you prefer to spray bleaching No, never, for flame and never, never. I'd never do it. Never. The growth of the plant, the natural growth of the plant. Remember what I said, the human being is interfering, destroying nature. I somewhere mentioned that one. If the plant grows properly, nutritional problems are recognized, the plant gives you the desired result. Because the plants have fixed, proper gene composition. There's nothing wrong with the plant. We destroy the plant by input. Input means the wrong location for the natural crop, the wrong irrigation, water quality, trailer system and training systems, wrong light management systems. When we leave the nature in its fullest potential, plant does the job on its own. هو الانسان له دور في فساد الطبيعه، انت تسيب النبات على طبيعته لان هو بيقدر يعمل تصحيح للاوضاع الموجوده بالنسبه له، لو انت سبت النبات يعمل طبيعيا هيقدر يوصل بيك للمرحله في النهايه كويس. تدخلك في بعض العوامل سواء كرشاقة استطاله او زياده محتوى زياده الميه بيعمل لك مشاكل في نهايه الموسم. انما النبات طبيعيا او نمو الشجره طبيعيا ما بيحصلش فيها مشاكل، انت تقدر تاثر على النبات سلبا او ايجابا من خلال برنامج الري والتسميد بتاعك او برنامج التدعيم اللي انت بتديله او شغلك على هرمونات. ده بالنسبه للصنف الجميل ولا كل الاصناف. الصبغ والعدود الصغير. العدود الصغير، عارفين تعمل ايه بالبيضه وعدود صغيره. They speak about the small bunch and the fertility problem with flame. See the small bunch, no? Is now we come back now where we started off. Here we got a cold. المشكله اللي انت بتتكلم عليها يا باشمهندس هتبدا ترجع تاني للعوامل المؤثره على شكل العنقود وكمان كفاءه عمل النبات واستيفائك لاحتياجاته من العناصر المختلفه خصوصا عنصر الفوسفور والكالسيوم والنحاس والكبريت. لو معايا جهاز سنسور بقيس بيه الرطوبه، ايه الرقم اللي اقيس اللي اقدر احدد عليه ان انا اروي او اوقف رايح؟ ده اسمه ايه؟ جهاز سنسور. If you have sensor, what's the number which you have to Okay, now we have to look what type of sensor. لازم تقول ايه تعرف ايه نوع الجهاز. Now we have to look what type of sensor. You have to look now. The most of the sensors you have installed are capacity meters. Capacity meters that are interfered with salts in the soil, sodium chloride. معظم انواع interfered with. معظم انواع الاجهزه اللي بتقيس بيحصل لها تداخل او تاثر بمحتوى الرطوبه محتوى الاملاح في التربه، كل ما محتوى الاملاح بيكون عالي فبالتالي ممكن تديك اليات غلط. طب في علاقه ثابته ما بين الكالسيوم والمغنيسيوم؟ Is there any ratio between calcium and magnesium? The closer we get them together, no, the closer it will be. The problem is, no, كل ما كان الاثنين The problem is- كل ما كان افضل. now when I increase the calcium at the pre-flower stage, no, كل ما انا زودت نسبه الكالسيوم قبل مرحله then التسجيل we come to that reaction which I had shown you before, so we get an unsoluble calcium phosphate product. وبالتالي كل ما انا زودت نسبه الكالسيوم عدم اتاحه لعنصر الكالسيوم واحتماليه ارتباطه بالفوسفور وتكوين مركب معقد النبات مش هيستفيد منه. So the calcium has nothing to do at the first phase in terms of crop. Crop means berry size and number of berries per bunch, shape of the bunch and berries per bunch, nothing to do. وبالتالي التدخل المباشر لعنصر الكالسيوم على النبات سواء كان الحجم او عدد الخلايا او شكل العنقود مفيش علاقه مباشره ما بين الكالسيوم وبين العوامل دي.
So I only like to prepare the plant in a certain brackets that what I'm confident that we don't have an interference with post-harvest problem or the quality of the fruit, soft fruit versus non-soft fruit. But that is not calcium which gives me the guidance. On that one, the guidance gives me between this model and this model. فبالتالي خلال المرحله These model دي المرحله اللي انا ببدا احافظ على مستوى This one not important. جوه النبات عشان ما يحصليش Not important at all. بعد كده. فبالتالي العنصرين الرئيسيين اللي انا بحافظ عليهم هم اكثر اهميه من الكالسيوم هم المغنيسيوم والبوتاسيوم. So I've seen good fruit, firm fruit, where the calcium level was extremely low, and there's extremely bad fruit where the calcium level was extremely high. فبالتالي هو بمقارنه بعض نتائج التحليل شاف جوده ثمار ممتازه في وجود الا او نسبه قليله من الكالسيوم، وشاف ثمار سيئه للغايه في وجود نسبه عاليه من الكالسيوم داخل. Why I look for that one, the calcium and that level is at that stage we look on the development of the plant between bud break and flower. So we need calcium in the cell structure of a tissue. That means in the root, in the stem, wherever we need that calcium in the cell structure of a tissue, in the growth point. او التاثير المباشر لعنصر الكالسيوم هو دخوله في عمليه تدعيم جذور الخلايا وتكوين بكتاب الكالسيوم اللي هي بتخش في عمليه بناء النبات، واللي هو بيكون في مرحله متسارعه جدا. خلال المرحله دي بيكون في عندك نمو جذور جاي، وعندك نمو في عندك كمان نمو اوراق ونضج ثمار. Okay, I explain you why now. You turn this thing around, can we? And we can clean it a little bit. Maybe I'll find another spot. No, we got still we clean it. This is not to see down here. Clean that whole thing. Maybe we have a short break. This takes a long time to clean. Smoker break for these smokers. Smoker break. We open the door. 10 minutes break. هناخد 10 دقائق بريك يا باشمهندس.